Dus, hues ta bisa tambe, esnan ku ta pensa diferente, dus esnan ku ta pensa manera gobièrnu aki ku esei si por, e ta bisa duidelijk, nan no ta komprendé òf nan ta lubidá ku un bestuur òf un raad van toezicht di un NV di gobièrnu tin ku hasi su trabou na un manera independiente. Dus e ora einan ku gobièrnu tampoko no por dikta kiko nan tin ku hasi si òf no, paso nan posishon ta independiente. Ora bo analisá kiko hues ta pone akinan djabièrnè siman pasá, hues ta bisa bo ku den otro palabra ku e ta eigenlijk bati riba man di e kompanianan di utilidat i e ta manda mensahe kla den e kaso aki pa minister Baba Herdé ku ta enkargá ku perdon, ku kompanianan di utilidat ku energia i tambe señor Dowers. Paso señor Dowers tabata tei un par di tempu, awo nan tin Baba na e posishon, pero m'a komprendé nan a kita Baba tambe ke men asina einan nos tin pregunta pa haya sa kon e ta, pero den e kaso aki e hues ta bisa bo no por djis kita hende pasobra ku un otro gobièrnu a bini, ke men bo no por djis kore kita komisario bisa nan ku tene ki mi no ta konfia bo. E kos ei no ta bai. I manera ku e komisarionan a trese dilanti den e kaso akinan, nan a bisa ku aki ta trata, lokual nan bisa na hulandes, di politieke zuivering. Krioyo bisa persekushon polítiko i hues a duna nan rason. Ke men nos tin ariba mesa djabièrnè pa pasa un uitspraak, un desishon di hues kaminda ku ta pone pretu riba blanku ku gobièrnu AVP Futuro akinan ta hasi persekushon polítiko. Ke men e ta bisa tambe dus e ora nan Dowers ku Baba ta persiguí komisarionan djis pasobra ta un gobièrnu di MEP a pone nan einan. Anto esei no ta bon.